Ukusonteka fwaka, Yesu alekwita, bwela mune, bwela. Namiposha na kabili ilyo tuleingila mwe bana ba kwa Lesa mu cisambililo mu nshita ya kasuba, mwapepeni mukwai. Lekeni njingile mwi buku ilya Second Corinthians, Korinto wa cibili. Mumfwe mwe bana ba kwa Lesa, ifi nayamba ukulanda mupoosesheko amano sana. Korinto wa cibili, twalabomfya chapter 5 pa verse 10. Umfweni kuno mwe bana ba kwa Lesa. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to that which he has done, whether good or bad. Ati bonse tufwile twakwata ukumonekela ku cipuna ca bupingushi ca kwa Yesu Kristu, tebo fine ukweba ati cila muntu akapokelele icilambu eco abombela, icisuma nangu cinshi cibi. Isambililo tuleloleshapo cilelanda ukutila case closed, umulandu wacita shani? Waisalika. Mwe bana ba kwa Lesa, namilomba mu nkumbu sha kwa Kristu, mwe batemwe ukupitana, mwe batemwe n'ucongo, mwe bekele n'abana abalelila, napapata. Napapata mwe bana ba kwa Lesa, teyanikeni amatu kumfwa ikisambililo capalana ngesi. Case closed, umulandu wacita shani? Waisalika. Mwe bana ba kwa Lesa, ndefuwa okumyeba eki. Nga mwakuma koti, nangu mwacita research ku koti, mwalishiba ati bambi balapitana 2 months pakuti bese bamupingule. Bambi balabatwala na kulya kuli minda, alekala fye balamupingula. But tali inshita yonse ilafike yakulanda ati bapela judgment. Ifyo fyo mufwile mwishibe. Mwe bana ba kwa Lesa, ndefuwa okumyeba eki. Ukutuleya kumutanshi nangu Yesu akokola okwisa, nangu sine mumone kwati pachalo pala abako omutende, yalafika enshita elyo omuntu kila umo na umo omulandu kuli wene walaita chani? Walaisalika. Case closed. Elyo chamupamba kabili chamulanda muli ilya nshita, pantu iyi nshita tuleposa iyo baletupapatila ati muleisa ku fasting, umulandu nga waisalika, abantu abene bakamba okwililila ati tulefwa fasting, bushe bakaipanga? Mulesakamana mwe bana ba kwa Lesa. Ukutuleya ku ntanshi amachushwa ya Laisa na afulisha kwa Laisa persecution. Mwalamona abakoselera okushimikira echebo kya kwa Lesa balabekata mu bifungo. Mwe bana ba kwa Lesa, n'abakwikata n'abakubika mu kifungo, ero bakuletera obwali n'omunanyi usuma ati ubu bwali lya ebwala simailo twala ipaya appetite kuti yaisani. Ero nomba bamamye boko bati labile ndimo ubushiku pakati ka bushiku twalaisa mukumishute mfuti kumutu utulo kuti twaisa nomba nga balanda ati kube all night tali utulolo tuisana sana nomba nga balanda pali fasting tali appetite olo isana sana pa fasting bambi tupwisha amapoto ya mabwali kwa chichalo chapwa ukutulea kuntanshi nensala tatu akula yumfo kumula mse wa matusho twakula tashana twakula pitamu case closed. Iyi nshita tulelanda ni nshumwishi wa ruse kumulu na uchitashani na wisalika ala mwe balemeka mulemekesha balemye bati bombeni kwa awe tesi nkwanishe mukaibukishe benshita balemi pere milimo pachilonganino mulekita fye fyenu elo ino nshita mwe bana bakwa Lesa nga nebo pona fika n'obusumino nangu mwampata nangu mwandandire ekibi nshakaleka okwisa ku kyeki ekyo mwalalekera okwisa ku kyeki kinshi mwe bana bakwa Lesa nshita fino ipwire kuti mwafulwa n'okufulwa ati yo bantu bampata nalaleka okuya ku kyeki anyi mulesa kamana mwe bana bakwa Lesa ino nshita twikeremo ni nshita eyayibera umulandu walaita kyani walaisalika ishamwalishiba ati bonse twalikwata emilandu nga taukweta omulandu kuli Yesu nishukweta omulandu kuli nani chibanda chapwafye mwe bana bakwa Lesa tulesa kamana chawama mwakwata omulandu kuli Satani okuchila okukwata omulandu kuli nani? Kuli Lesa. Eli aleeba abana bakwe bele, Ningumfwa ifyo mulelufyanya mu cilonganino. Nomba umuntu nga alufyanya umuntu munankwe, kuti akwatako uwa kumwelela, te ifyo fine? Nomba nga ulepontela Lesa, ni nani ukakwimininako? Takuli. Mwe bana ba kwa Lesa, kuti ba loya abalekwimininako umulandu, nangu for example ba judge balya abalepingula umulandu ku koti, ebo wingaya mu kutuka. Nga wabatuka balya abakakwiminina ni bani? Mwe bana ba kwa Lesa, bambi ama life tuleikala, imyeo tuleikala, lusele kuli Lesa. Mwalishiba ati ukuba umuKristu elo nomba ulecita cita imembu, lusele ku ntanshi ya kwa Lesa. Tali balanda ati umuntu umubembu nga alepepa, ipepo lyakwe kuli Lesa lyanshi? Lya muselu. Ekweba ati, Fino ndelanda pano nga natwishiba ukweba ati tuli ne membu elo muimone mwebene, examine yourself, ipitulukeni mwe membu ne membu nkwete. Yalya amapepo tupepa bushe Lesa alasuka? Mwe bana bakwa Lesa, tusakamane inshita pa calo tatukwete, balaisala mwe bana bakwa Lesa. Nga cakweba ati mwe bana bakwa Lesa mwaingilika bwino bwino mwabelenga 1 Peter, Petro wa ntanshi, chapter 4 verse 17, balanga ukweba ati ubupingushi bwalatendekela na banani? Na ba ng'anda ya kwa Lesa. Elo Peter alanda ukweba ati nga cakweba ati ifwe fwe baKristu calishupa ukupusuka, what more abena fyalo? Muleyumfwa kwesheni mwe bana bakwa Lesa. Fino fine ndemishimikila icebo ine nacishupa ukupusuka. What more imwe mwe bashileshimikilako icebo. Mwe bana bakwa Lesa, ipusukilo te kwangala. Ifi ndemyeba, eco twita ukweba ati pre, eco twita ukweba ati pre-advent judgment. Ubupingushi ubwalacitika lintu Yesu Kristu talabwela umuku wa cinshi? Uwa cibili. Tali tulabelenga mu Great Controversy ukweba ati kwalacitika ubupingushi bwa kufwailikisha. Muleipusha ati finshi bakulafwailikisha? Ifyo mulya, ifyo munwa, ifyo mutamba, ne fyo mucita ne fyo mulanda, fyonse muli ubu bupingushi balacita shani? Balafwailikisha. Teli Yesu alanda no kulanda ati na lyonse ishiwi lya cisosesose ilyo musosasosa, mukapeelelamo ubunte mu bushiku bwa nshi? Bwa bupingushi. Eco ine nga kwaba ico ntiina kulandalanda. Mwalishiba uku balanda ati ku mashiwi yenu uko mukapusukilwa, te ifyo fine? Na ku mashiwi yenu uko mukapingwi, eko mukapingwilwa. By your words you shall be justified, and by your words you will be condemned. Chap. Mwe bana ba kwa Lesa, umulandu balaisala nomba line. Elo Lesa ofwaba, Lesa taba kwati muntu. Ifi Lesa tatumumona, mwalishiba ati twalimutola sana fwe bantu. Kabili taliko, te ifyo fine? Fino ndelanda mwe bana ba kwa Lesa. Mwasanga ifi junkie, ifi fibalumendo ifilelisha utulimba mu malodi ifi. Baneya ba balumendo balatinya aba. Ulemona fye ilinso nalikashikana ce. Alelisha akalimba ne nyimbo isha nsele. Abenga mwe bakwatileko ukulisha kwa kalimba ni banani? Kabili nabo bene tubapitilila fye. Insele mwalaumfwa ne fyo balamyeba tafyamoneke bwino. Muleitinina fye pantu tulebamona. Nomba Lesa eo tatumona, elyo Lesa uwafula, ena nga alanda ati mwilatukana insele. Cinshi mwe bana ba kwa Lesa ico twila mu kutukana insele? Meaning pe janki na Lesa mwacindikapo nani? Pantu fye ati Lesa tatulecita shani? Tatulemumona. Nomba uyu Lesa uo tatulemona e ukwete mwe bana ba kwa Lesa alecita shani? Alepingula imilandu. No yu mulandu nomba line walaisalika. Babelenge Busokololo chapter 22 verse 11 na 12 tumfwe ifyo Bible yalalanda. Belengeni mu Cibemba. 11. Emkwai, verse 22 verse 11 na 12. Baletile ifi, Umulungami leka abe umulungami, leka olungame. Ulungane na nomba, no musali leka abe uwa busali na nomba, no mulungami leka abe uucito bulungami na nomba, no wa mushilo leka abe uwa mushilo na nomba. Verse 12. Mona, ndeisa bwangu, ne cilambu ndi naco icakulambula umuntu onse umwabele milimo yakwe. 13. Capwa. Mfweni kuno, mwe bana bakwa Lesa. Uwafiko abe nenshi, umulungani abe nenshi, uwa mushilo abe nenshi, umulungami nawo abe nenshi. Namwe, mwe bana bakwa Lesa, ati bumushilo tabwakatendekele mu nshita sha mafya. Balanda ati uwa mushilo, meaning kale atendeka okuba owanshi, ati abelelele fye wa mushilo enshi, ati noyo uwafiko nankwe abelelele fye uwafiko enshi, fyo fine. Case closed. Baisala nokwisala. Aya amashiwi elyo yalapundwa, nshilefwa okumipita mu mbali. Elyo fino ndelanda, ndeumfwa n'omutima ulelepuka ku bulanda, ati uwafiko abe nefiko. Namwishiba ati aya amashiwi aya elyo bakayalanda, ninshi bambi mwe baikala mu cilonganino okupusha 20 years muleyangala, ndeyangala. Namwishiba ico aya amashiwi yakapundwa, bambi ninshi tulebepa ubufi. Tamwabelenga okweba ati abengi bakesa okutila twalefumya nengulu mwishina lyenu, lelo nkabakana. Ukwisa mu cilonganino te permit yakulanda okweba ati mwapusuka iyo. Ificitwa eficita determine uwafiko abe nenshi nefiko. Mwe bana bakwa Lesa, bushe uwafiko mumumwena mukati nangu mumumwena kunze? Tali umuntu nga nalamba tumumwena kunze, ati awo kwena aba nabatubuluka teyofi. No mukristu, abantu abo musungulukene na bena bafwile balemona okwe bati aba bena banshi bakristu. Nolubembu lwine tali tulamona kunze. Emicitile ya muntu fwe, ah, abana bena baite moto wakucitacita, tali tumwena kunze. Nomba kwaliba emembu shimo isho Lesa fye uwa mumulu ewacita shani, ewaishiba. Pano pa calo twakwata abalwani banga? Batatu: ine nemwine, elo abantu, elyo Satana. Ebo twita okuba ati the 3 S's: self, elo nomba society, elo Satani. Uwali umulwani wakwa Satana kumulu wamutunkile ni nani? Uwatunkile Satana kumulu ni nani? Mwine tewo fine. Mwalishiba Satana shimonshitala pulano kweba ati aba bayoda nala batunka, nangula uyu mulumendo nala mutunka acita obuchende. Lilya line fyese ukweba ati ese akutunka acita obuchende, asanga naucitana kale ulepulana nokukana efumo, chamupapusha nokumupapusha. Ekimo kinene ekilongano kya Seventh Day, Satana apulana okweba ati apa nalabaleetera engoma bamba okushana, bamona fye bapente baleisa. Satana talaisa mukubatunka, nabamba nokwilishira kale. Mwe bana bakwa Lesa, ekyalo nakiti olubembu nalufula, Lesa alaonawula omulandu walaisalika. Mulechenjera. Epalepo balanda okweba ati I die daily. Tamwabelengapo amalembo yafyo? Mfwalinga lyonse, tali ukwipaya niwe mwine. Alabengi ichibeso chikabepaisha ni buwine. Muleumfwa, mwe bana bakwa Lesa? Palya mu persecution yopo bakulatuka pesikoti mubili ukalenga ati mukalanda ati fyamfwika sana obukalyani ukumfwila bumibili ati ifite shani mfilekefye. Abalwani balamba tu bantu. Mwalibati abantu balwani ababipisha. Ino nshita omuntu opo tufikile kuti alekusekela, but ifili mu mutima nifinga fimbi. Ino nshita omuntu kuti mulelya na ena, mulepepa na ena, ecibipile ekyo mulepepa na ena, mwimba na ena kukwaya, but ifyakupangira mu mutima ni fimbi. Ekyo Bible yandoko bati wicetekela munshi mu muntu. Umulwani wa namba 3 ni Satana. Satana nawonga kwabo omulwani wabipisha pesamba lyakasuba ni Satana. Elyo yena Satana opo wabipila, umulwani kuti akutunka ati uchita obuchende, naye nalachitako. Nomba Satana nga amitunka ati muno obwalwa, naye nalanwa kwani. Ukufwaya fye ukumipaisha. Kuti abomba shani New World Order nga alebuka no mulamba? Tapali. Satana alekolwa, bushe kuti abomba bwino? Peli ninshi twapemwinako no kupemwinwako ifi. Elyo nga mwabelenga bwino, balanda ati Satana alacita double fold amaka yakwe, alayakosha panga pabili. Nomba mumone ku Old Testament ofwawisha bashimapepo. Nomba pa nga alayakosha pabili, ni bashimapepo ba musango shani abalaimini? Eco kutuleya ifwe fwe bantu amaka yalacita shani? Yalapwa. Epala balanda ukweba ati Mikaeli mboswa mukalamba akacita shani? Akemininako abana ba bantu, pantu amaka yacita shani? Yacepa. Case closed. Lekeni ndandeko utuntu tunono. Elo nomba mwe bana ba kwa Lesa, twise tukonkanyepo fino ndelanda. Mwe bana ba kwa Lesa, elyo tabalaisala umulandu pa calo palaba, first of all ndande fye ukweba ati lintu tabalaisala umulandu, before case tailaisalika, kwalaba amabumba yatatu. Ibumba lya number 1, bena myulu. Ushe namwishiba ukweba ati umulu wonse emo wapelela naukwata ico walabombamo muli ubu bupingushi ubwalacitika mu nshita sha mpela. Number 2, ibumba limbi bantu. Cila muntu pa calo nabakwata, mwe bana ba kwa Lesa, ulubali elo balabombamo muli ubu bupingushi. Number 3, ibumba lya number 3 ni Satana n'abangeli bakwe, nabo nabakwata ifyo balabombamo. Nomba mumfwe kuno mwe bana ba kwa Lesa, abena myulu kwaba Lesa Teofili n'abangeli, elyo Satana aba ni Satana nga chief rebel, elyo n'abangeli bakwe. Elyo ibumba limbi twachilanda ninshi bantu. Mulemona elyo mu Bible balanda ukweba ati takwaba amabumba yatatu. In fact, napushila te mu Bible, but na mu Bible balanda ukweba ati Yesu Kristu akakanya abantu pakati Teofili. Nishipushile ni mu Bible balanda ifi takwaba okuba amabumba yanga. Bible talyalanda nokulanda ati abantu babili teti bendele pamo nga tabasuminisheni. So takwaba okuba amabumba yatatu, kwalashala amabumba yanga. Abena myulu balalepulako pa calo basendeko ababo, nankwe Satana alalepulako pa calo asendeko. Nomba Satana abebo alasenda kuya fye mukubepaisha. Ala mwe bana ba kwa Lesa, apepo namusulila Satana kuti wakabila nokuba mu satanism ino nshita, kuti wakabila nokuba eng'anga ino nshita, kuti mwakabila nokubeula ino nshita, mulebombela Satana uli amukumipaisha. Mwe bana ba kwa Lesa, fumwe fintu taperesha na sense. Satani ebumba alalepula lyakuya mukwipaisha enshi abantu, bakuya fye mukwipaisha. Nomba lekeni nebe mwe bana ba kwa Lesa eco ndefu okumyeba. Efila sometimes mumfwa nalanda ukweba ati pa calo tapaba neutral ground, takwaba okuba pesa pakati. Nga teleso ulemibomfya, ninshi ni nani ulemibomfya? Takwaba okuba pakati, mwilaibepa, mwilaibepa. Case closed. Umulandu walaisalika, bonse aba balacitamo play. Imwe bene apo mwikele namukwata olubali olo mwalabombamo ilyo balemupingula ku mulu, na Lesa nakwata olubali olo alebomba, nefibanda nafyo nafikwata olubali ilyo filebomba. Lekeni myebe ku mulu uko twamba. Ku mulu kwaba bulesa butatu: Lesa Tata, Umwana nenshi no Mupashi wa Mushilo. Incito ya kwa Mupashi wa Mushilo, nga mwabelenga mwe bana ba kwa Lesa John chapter 16 verse 8, nga mwabelenga John 16 verse 8, incito ya kwa Mupashi wa Mushilo kucita convince abantu ulubembu, tebo kuba shini nenshi ulubembu. Incito ya kwa Mupashi wa Mushilo, incito ya kwa Mupashi wa Mushilo kushinina abantu ulubembu. Elo Mupashi wa Mushilo nga abashina alabatwala kwisa? Kuli Yesu shimapepo mukalamba, tebo fini shimapepo mukalamba nao alabatwala mu minwe ya kwa nani? Ya kwa Tata, ninshi bacingilile. Kulubali uku. Nacilanda ati abena myulu balabombamo ulubali. Namumfwa, abena myulu ulubali balabombamo. Mupashi wa Mushilo amicita convince, amitwala kuli Yesu, Yesu amyelela no kumitwala kuli nani? Kuli Lesa Tata, amipapatilako kuli Lesa, amitwala na kuli Lesa Tata. Elyo nomba uku nako ifibande fyalacita kuleta inyimbo ishakowela. Mwalishiba purpose inyimbo shakowela shaisila mu calo. Ishine isho mutemwena aba balumendo baleimba, aba abaleimba ifile aba. Elo balebatemwa, nshishibe mwe bana ba kwa Lesa. Timwasalapo fye ukumfwa icile, mwashe inyimbo ishituntulu. Icalo ekulipo. Mulesanga ukweba ati nabaleta inyimbo isha mu calo, inyimbo isha nsele, inyimbo ishakulanda shili fye ifibanda esho balaleta pa calo. Mwalishiba shilya inyimbo fo shibomba kufunya amatontonkanyo ya mushilo muli banani, muli baisa. E cimo cine n'amafashoni ya mulemona umukashana alenda, abebo tulemona bamo nangu baenda kwati tabafwele fye. Nangu ni webo shimapepo nga waituntumba ati nalaloleshako nalikosa, walaisanga ndi ulubembu. Kanshi kwendololesha mumbali tamulefimona ifyapalefi. Ifi fyonse fyakufunya nshi? Amatontonkanyo ya mushilo mwisa mu bantu. Te apo peka, kuli abantu abo tulemona baletukana insele, tebo fine mwe bana bakwa Lesa. Mwakumanya fye umuntu aletukana fye amasele, aletukana fye amasele, aletukana fye amasele. Nomba nga ni mwebo mwe balenda na ena, tali pakuti mwe bana bakwa Lesa mwende inshita itali ninshi namwe mwasambilila olusele. Nangu tamutukana, mu mutima shakulashala shileumfwika shiletukanika. Ino nshita n'amaletesi ya nsele yalefuma. Umuntu alanda fye ati nakufuma olusele lwani. Fyonse filya fyakufunya amatontonkanyo ya bamushilo mwisa mu bantu. Eyo nomba nga cakweba ati amatontonkanyo ya mushilo yafuma mu bantu, tali ifibandelo fyumfwa bwino ukwikala mu bantu ifyo. Bible yalanda uko bati ifibanda nga fyafuma, ulyo fyafuma mwailekelesha, tali nga fyabwela filesa mukucitamo ne fintu ifikalamba. So nga namukwata olubembu, mwalomba obwelelo kuli Lesa, elyo amatontonkanyo yenu yalufyanishiwa, Mupashi wa Mushilo afuma pali imwe, tali fyalapyanapo fibanda. Nga fyamipyana kumitwala kuli nani? Kuli Satana. Kulya kuli Satana nga kwata mwe bana bakwa Lesa ukumikwata Satana, tali twalibelenga uko bati Satana alakomenena, abikako n'olupango ku bantu nga bacilamo sana mu lubembu. E balya mumona mwabile mbila alefilwa okufuma mwisa mu lubembu. Musakamane mwe bana bakwa Lesa, ifindelanda fishinke ifyaibelako fye. E play, e party balabombamo abena Satana mu bupingushi bwa kufwailikisha. Imwe na imwe na ine pati kwishiba okusala. Muleumfwa mwe bana bakwa Lesa. Aleimbilepo yakulila ni pakusala. Mwalishiba ati ukusala kwalishuka. Nga ni Satana mwalapepa, nga ni Lesa mwalata jana mwalapepa. Elyo mwe bana bakwa Lesa mwilaba balanda okweba ati mwe bana bakwa Lesa ndepo okumyela ecishinka. Balanda okweba ati ili balepingula bakulalemba. Nomba Lesa pakuti alembe bushe taishiba fyonse? Lesa pakuti alembe bushe taishiba fyonse? Cinshi alelembela? Kufwaya bonse mukaimwene mwikataliko okweba ati tamwacitile ico cintu. Balelemba. Bushe namwishiba uko bati n'abamushilo bene abalekonka icebo ca kwa Lesa ku mulu n'abakwata amabuku omu balebalemba. Ukulembwa kuli panga, nga tabalemilemba mukucita ifibi, balamilemba mukucita ifishi. Nomba ubusalo bwalaba ni banani, tali ni mwebo mweka. Mwe bana bakwa Lesa, umulandu walaisalika. Elyo balanda ati efyo bakulabomfya okupingula lifunde lya kwa nani? E standard yo babomfya mu bupingushi. Nga baiminika mwe bana bakwa Lesa amafunde ya kwa Lesa. Efyo yatulanda ati ifunde lya kwa Lesa lyaba kwati ninshi, kwati ni mila tewo fi. Epo tuya mukuimona bushe nimpalana na Lesa. Mwe bana bakwa Lesa umulandu balaisala. Icilentinye cikalamba cakulanda okweba ati umulandu balaita shani? Balaisala. Apa pene napokelele foni ili line twaleumfwa ati kwalaba balaikalako bakulalanda pali meeting pa mulandu wa fya mipepele, tamwalyumfwileko ilyashi. Abengi calibaletele umwenso Teofilo. Mwapakatisha ubusesemo nga tabwafikilishiwe fye. Nomba Satan is not so stupid. Satana tatumba pakuti amyebe date akaleta Sunday law. Sunday law ikesa fye unexpected. Eco balanda ati ubulungami tukwete ino nshita epo tukabomfya muli isa ilye nshita. Sunday law tabakamyebe na date ati lelo twalabilisha. Muleumfwa mwe bana ba kwa Lesa. Eco muleikala kwati ululembo lwa ciswango lwalaisa lelo. Tabakamyebe na date. Mwalishiba Satana ofwaba. Satana abaso kwali abalendondolelapo ilyashi limo ati kwali insoka iyo yali yacenjela sana, ati yalebula amasuku yakulunganika kulunganika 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 kulunganika, elo yena naifisama. Muleumfwa mwe bana bakwa Lesa, ati lilyo omuntu aisa fye atekate pa masuku yacita shani, yasuma. Ati nomba abacenjela balemona amasuku nakolongana bwino bwino, nomba mulesanga otumeno meno. Mwamona mwe bana bakwa Lesa, insoka kaita yakwata emino ilemisha ku meno ibili ayo amasuku limbi ukolongene te muntu, efyo balepusuka. Cinshi ndefu okumyeba, Satana alaleta ekintu ekyo mwaposa kwenshi amano, kanshi chine chileisa kwisa kunuma. Coronavirus yabalirapo yakenshi yatangira, Sunday law ileisa kwisa kunuma. Apa pene fye mumwene coronavirus inashisheko, epo tulecita expect Sunday law kuti yaisa any day, any time. Mwe bana bakwa Lesa, balaisala omulandu ku muntu, case closed. Mukasangwa mwe bana bakwa Lesa abayiminina bwino. Bushe mwe bana bakwa Lesa mukasangwa abakristo abatuntulu? Mwe bana bakwa Lesa musakamane, mwalishiba nga mwaba abakristo abatuntulu mwapalana na Yesu. Yesu Kristu takamifilwe. Elo ubulayo bwakwa Lesa bwa chinko okulanda okweba ati bonse abakanjimininako mu nshita sha mutende, naine ku nshita sha machunso nkabachita shani, nkabemininako. Nga mwamiminina mu nshita sha mutende, mu nshita sha machunso Yesu nawe akamita shani, akamimininako. Muleumfwa oluse lwa kwa Lesa mwe bana bakwa Lesa, muletila shani pa luse lwa kwa Lesa?